Dwi'n cofio mynd I fferm nain a taid, efo dad ac Uncle Tommy, a brawd fi, a finne, a chwaer fi, a gŵr hi, Phil, a tad fo, a ci tad fo, a Budgie Aunty Sadie, a dau foi o Northallerton yn digwydd pwmpasio'r tŷ. Winnie, Nini, Aunty Ginny, a Phil a Jill o Ryl, ac Uncle Tom Cobley o Llanfeithlu. I gyd yn tŷ nain ar gyfer diwrnod lladd Betys. Yn y rhaglen heddiw, byddwn ni'n paratoi resetia Betys. Betys gorau lleol, baw gorau lleol. Iddi fi, mae'n bwysig defnyddio y cynnyrch gorau lleol I wneud y bwyd gorau lleol da. Al diwrnod hela Betys, iddi fi, diwrnod gorau'r flwyddyn, dwi'n cofio mynd efo Ynclaron a Caron o Aberdaron, Nelly a Eli o Pwllheli, Cefndar fi Clint o Flint a Cassie a Sassy o Tallahassee, dros y clwydi I hela y Betys yn tŷ nain. O, mae Betys wedi llyncu pen fi. Iddi fi, dyma diwrnod gweithio bywyd fi.